Halo semuanya, Assalamualaikum. Kali ini kita akan belajar bersama menggambar dan mewarnai jamur. Pertama, kita gambar rumput di area sekitar jamur. Di sini aku gambar 3 jamur ya. 1 jamur besar, 2 jamur kecil. Kalau kalian mau menambahkan juga boleh. Beri garis-garis di area dalam jamur. Jangan lupa gambar motif lingkaran untuk bulatan jamurnya. Untuk membuat gambar jamur kecil, sama ya caranya dengan membuat gambar jamur besar. Jangan lupa dikasih motif lingkaran juga. Kita buat satu lagi. Kita beri arsiran di bawah jamur. Untuk warna motif lingkaran jamurnya, di sini aku menggunakan warna putih. Kalian bisa menggunakan warna krem atau kuning juga bisa. Untuk warna jamur besarnya, di sini aku menggunakan warna rose madder, digradasikan dengan warna pink. Untuk batang jamurnya, di sini aku menggunakan warna rose sienna, digradasikan dengan pale orange. Untuk warna jamur kecil yang pertama, di sini aku menggunakan warna vermilion, digradasikan dengan warna yellow orange. Untuk warna jamur yang kedua, di sini aku menggunakan warna lavender, digradasikan dengan warna purple. Terima kasih sudah belajar bersama.